Ubik tum bik kha van in hal colh ko ning law. Hi bantuk chiat ni ṭhat ni kan tonmi ah hin khuabawi hi kan biapi tuk le mu kan pi kan pu hna chan ahcun khuabawi hi hi bantuk ah a biapi bikmi nan si. Tutan zongah nangmah na hmunhma khuabawi na ṭuannak hmunhma thil a cangmi si. I nangmah khuabawi dirhmun in hi zeitindah na hmuhning si? Ramleng ramchung zong in zeimawzat kha Thantlang leikap kha cucu deuh khat deuh ti a si tikah zei zawn ah dah hi thil hi a chambau tiah na ruah? Lunglawmhnak tampi ka nei. Na pheisa kan pek piakmi ruangah na van ka sawm le lunglawmhnak tampi ka nei. Vai aw, kan bia hi tawi ko seh. Nai ah khan Thlantlang ah kan i bochan cemmi Thla Bik pa nih khan Kalaymyo ah kan thihtak. Le Covid committee nih khua kan khan le tlung loin um ko seh, a ruak zong kan lak te la kan ti le duh tumrah zong nih a leh khan. Le cucaah cun kan hnulei ah Aizawl in ruak pakhat a tlungmi zong kan i Thlantlang nih cun kan leh khan lo. Thlantlang peng ah hin atu hi kaih hi hmun 50 le hmun nga ah kan tuah. Mizoram zong in tlung hna hlah seh. Cun Thlantlang i a chuakmi ṭhawhkhansa kan pek hna. Kawl lei i a hongmi zong kan lehkhan ti hna lo. Le kha bantuk khan tutan i piahtana a chuahnak zong ah hin i a thei hnga. Le Kan thei ko, kan kan thei tuak ko. tan eh tutan i piahtana a chuakmi ah hin kan tuaktan mi a si caah hin amah kha a ruak kha kan donhmi si lo. A van thlahtu hna vialte nih Thlantlang i hong tlun ding le riah ding kha kan duh lo. Lengkun lockdown a si, Kalaymyo, Sanmyo vialte lockdown a si cang tikah khan kannih cu Kawlram hi COVID hi tluk i an thi lio ah hin pakhat hmanh um hlah seh ti kha kannih nih kan target si. Le cucaah cun atu lio i rian a kan ṭuanpiakmi Dr. Thun Pua te hna, Kawl i atu i Auchop Mu te hna zong hi voi ah khan Kawl an si ai pat ti khan hong kan nih sawhpiak hna hlah seh law Thlantlang hi humhim ko hna seh ti kan duh ruangah a si. Cun tuan deuh ka chim bantuk khan thla bik pa ruak tiang hmanh kha tlung duh hlah seh, a ruh kan lak te la ti bia a si caah khan aho paoh nih hin ruak hi van phur lo le Rengkun i lockdown an chiahmi hna, Kalaymyo lockdown an chiahmi hna zong khi Thantlang phan hna la seh ti kha kannih committee pawl i kan lungput a si. Cun atu i thimnak ding zong ah hin Kawl lei ummi paohpaoh kha atu quarantine ah kan chiah hna. Le cucaah cun Thlantlang hi cu Kawlram pumpuluk ah a him cem siseh ti kha kan duh. A ruak kha kan duh lo si lo. A van thlahtu hna le motor a van mawngtu hna pawl kha kan duh hna lo caah khan hi bantuk i kan tuahmi a si caah hin atu i bia chimmi vialte zong kha mifim thiam lawng te an si. Tha tein tuak hna seh law Thlantlang cu COVID um a si ahcun a thi viar ding kan si. Cucaah cun kannih cu COVID hrimhrim hi um hlah seh ti kan duh caah khan hi bantuk in ruak zong hi kan khamh. Cun Mizo lei atu i Rengkun a tlungmi zong kan fale zong aho paoh kan lehkhan ti hna lo timi kha keimah Ahmattung Auchohi Hmu Notary President nih khan committee ka si bantukin ka sang le ka zawi si bantuk khan ka khamhmi hna a si. hi kan khammi kan tuahmi ruang ah hin ngaihchiat ding tampi khi a um lem la tiah ka ruat lo. Zei ruang ah tiah a ruak zong ṭha tein kan chiah ko, an hrim ṭhan ko. Cucaah cun hmailei ah Covid pakhat nih hin zeitluk in dah Thantlang hi hna kan hnawh la timi kong ah khan kan tuahmi a si caah khan a kan hruaitu hna Dr. Thun Bua te kan pu le kawl pawl rianṭuantu keimah no one no two no three pawl zong kha vei ah khan kan mawhchiat tuk hlah u ngandamnak ding kha tha kan pek tuk caah a si timi te kha van chim ka duhmi si lunglawmhnak tampi ka nei. Siseh, si.